Buka puasa sendirian bae. Mana bini nginep di rumah mertua belum pulang-pulang lagi. Si Nasir kemana sih ini, main belum balik-balik dari tadi. Udah mau maghrib lagi. Masa lo bocah dah. Siapa sih itu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Saya Mbak Mali. Mali, apa nih? Saya masuk ya. Ya, masuk-masuk sini. Ini Mbak. Ngapa Mali? Mau numpang buka puasa saya. Ah, kira numpang buka puasa aja lu kemari. Udah sini lu, masuk. Tapi saya kagak sendiri, Mbak. Lah, emang sama siapa lu? Ya, sabar. Sama Tegil sama Jiung. Lagi pada kagak punya duit, Mbak. Lah rame, udah kayak mau nonton misbar. Udah sini masuk pada. Ah, gila. Lalu lagi susah-susah amat sih lu pada. Kayak buka aja numpang di rumah gua. Jawab lu, Gua lagi kayak jubir. Ini, Mbak. Kita kan lagi pada nganggur ini bertiga. Lagi pada megang duit. Numpang dulu di mari ya, Pak ya. Lah, ilah ilallah. Yaudah dah, pada gua di mari dah. Ajan. Alhamdulillah. Doa dulu, Pak. Pak, Pak, pimpin doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Buang. Minum, Pak ya. Saya minum ya. Minum, batalin dulu, batalin. Enak nih, harganya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Di rumah lu mah agak ada. Sedep pisan. Alhamdulillah, seger. Mbak, ini singkong saya makan ya, Mbak ya? Makan. Aduh. Boleh nih, Mbak, nih. Makan ambil. Ini potongan dulu sama gua. Ya itu tuh buat Jiung tuh. Ya udah, gua makan sendiri dah. Alhamdulillah. Tuh, traktor. Masih ada aja traktor ini. Ya, ilah, tinggal makan doang. Ah, lu. Belum habis, Mbak, ini singkong. Ini buka nggak ada yang manis pisan. Iya, tahu. Mana cuma singkong sama kerak telur, seret pisan ini. Aduh. Ngomong apa lu pada? Dengar gua. Buset. Cengar-cengir lagi. Kagak, Mbak. Kan kalau berbuka puasa disunahkan pakai yang manis. Iya, Mbak. Biar badan kita ada staminanya lagi gitu. Nah, emang itu dia. Gue lupa mau beli yang manis-manis. Nah, mau nyuruh si Nasir, ini bocah belum pulang-pulang dari tadi. Lah iya, si Nasir kemana ini, Mbak? Kagak kelihatan. Emang juga gue lagi nungguin ini. Bocahnya kemana? Assalamualaikum, Mbak. Oh no, si Nasir no. Wih, tumben rame. Buset, gue dilewatin ini. Masa ala tong, soleh amat sini duduk lu. Nah, lu dari mana, Sir? Dari depan, Mbak, lagi main. Main sama siapa? Sama teman-teman. Oh, ini tadi Baba mau nyuruh lu beli makanan yang manis-manis. Lah ini bukaan makanan kagak ada yang manis pisan. Oh, Baba nyari yang manis-manis. Nih, hasil bawa ini nih. Apa ini, Sir? Ini namanya coklat Dilan, Mbak. Hah? Coklat Dilan? Lah iya, Mbak. Ini coklat Dilan. Lagi viral nih. Lalu bocah kenal-kenalan Dilan, Sir. Lah iya. Saya kan Milea, Bang. Milea sama cewek lah. Cewek, Bang. Salah saya berarti. Ah, udah nih, Mbak. Cobain. Coba gue cobain. Enak aja nih. Lah enak gitu loh. Aduh. Enak ya, anjir. Enak juga ini. Ya iyalah, coklat Dilan. Nih Ba, Nasir kasih tahu lagi. Coklat Dilan kalau dimakan bareng sama kerak telur, singkong rebus, cocok banget, Ba. Apalagi minumnya air jahe. Tambah sehat pastinya. Deh, kita mah nggak dibagi ini ya. Iya, ini pengen yang manis ini kita. Oh, abang pada mau juga? Ya mau, Sir. Ah. Sir. Nah, Nasir kasih. Wih, dapat coklat Dilan gua. Mantap. Dilan. Kita cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Bener kata si Nasir ini mah. Enak. Sama kerak telur sama singkong rebus. Cocok. Lah, cocok banget ini. Iya dong, Bang. Coklat Dilan. Jadi Rindu Ramadan. jangan lupa berbukalah dengan yang manis. Selamat berbuka puasa dari Coklat Dilan. Manusia bikin rindu. Aduh, belakang gua kayaknya nengok Iya. sih. Si Nasir main dari tadi kagak belum bayar. Gimana? Nah, jangan nyalek ah. Siapa sih ono? Assalamualaikum. Gua beli dulu ya. Iya. Ya. Siapa sih itu? Saya Bang Mali. Ntar dulu, lu melikumnya ntar dulu. Tek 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 tek. Waalaikumsalam. Siapa? Sama Jaja sama Jiung. Aduh, Jaja lagi. Sip. Kira numpang buka ah. Sip. Ya. Kira numpang buka puasa aja lo kemari. Sini. Ya. Sip. Lah rame udah kayak mau nonton misbah. 1, 2, 3, sip. Lah, ilaha illallah. Udah buka sini. Udah, taruh. 1, 2, 3, yes. Kagak, Mbak. Kan buka disunahkan pakai yang manis. Lupa makan aja kemana-mana. 1, 2, 3, yes. Kagak, Mbak. Kan buka harus disunahkan yang manis-manis. Harus apa disunahkan? 1, 2, 3, yes. Kagak, Mbak. Ini kan buka diwajibkan yang sunah. 1, 2, 3, yes. Kagak, Mbak. Ini buka kan harusnya yang 2, 3, yes. Kagak, Mbak. Kan kalau buka berbuka. 1, 2, 3, yes. Kagak, Mbak. Kan kalau berbuka puasa disunahkan pakai yang manis-manis. 1, 2, 3, action. Dah lu dari mana, Sir? Habis main tuh, Mbak, di depan. Sama siapa? Sama temen-temen. Lu improv, Cai. Dia nggak salah. 1, 2, 3, yes. Hei, milih apa? Dulu milih. 1, 2, 3. Salah ya, Bang. Lah, 2, 3. Salah ya. 3. Nih, Mbak, Nasir kasih tahu lagi, coklat Dilan kalau ama